Cuma ve aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Bugün avgustnıñ 19-ı ve Qırım işğaliniñ 904 künü. Efirde Zaman. İlmi Umerovqa ayatı içün müim olğan ilâclarını qaytarıp, yarım saatqa cep telefonını qullanmağa berdiler. Bu aqta onıñ advokatı Edem Smedlâyev bildirdi. Keçenlerde Meclis reisiniñ muavini FSB hadimleriniñ zorluğınen hastahaneden çıqarıp, mahkemeniñ psihiatrik dispanseriniñ doquzıncı bölügine alıp kettiler. Aqmescitniñ işğalci mahkemesi Umerovqa üç ay devam etebilecek mecburiy psihiatrik ekspertiza tayinlediler. Пустить меня не могут. Приемные часы для родственников и приходите в приемные часы. И разрешение лечащего врача. После чего я сказал, что я не родственник, я адвокат его, у меня статус немного другой, который мне позволяет по закону встречаться с ним в любое время, без ограничения свиданий, на что мне дали отказ. Вчера у него забирали лекарства, но потом, после того, как родственники подняли шум, начали звонить следователю, ему вроде бы лекарства вернули. Условия содержания он, по крайней мере, ничем мне не сказал, что что-то его не устраивает или устраивает. Ну, а так, конечно, он в свободе ограничен, потому что он выйти не может, встречаться, когда хочет, с родными не может. Yaqında Rusiye advokatı Mark Feyginge Rusiyeden çıqması yasaq etilgenine baqmadan, er kesniñ közü ögünde sıñır kontrolinden keçmek istey. Ögümizdeki raatlıq künlerinde o, yaqın vaqıtqa çetelge ketmek içün bilet almaq istey. Bunıñ episini Feygin içtimaiy ağlarda yayınlamaq niyetinde. Не уехать из России, а показать, что я не собираюсь незаконных запретов на мое движение через границу, нарушение моего конституционного права на выезд и въезд, да, я хочу оспаривать явочным порядком. Я вот хочу и пойду на пограничный контроль и буду через свой паспорт требовать, чтобы меня пропустили туда и также пропустили обратно. Пусть все смотрят, как это происходит. Для того, чтобы для произвола была картинка. Понимаете, когда это все анонимно происходит, втихую, это самое лучшее, что мы можем сделать, оказать какую услугу этой власти. Когда же мы это делаем публично, так сказать, они вынуждены реагировать тем или иным образом. Putin Qırımğa keldi. Olğan malümatqa köre, o Havfsızlıq Şurasınıñ toplaşuvını keçirip, Tavrida gençler forumında iştirak etecektir. Soñki kere Putin mart ayında Keriç köpüriniñ qurulışını ziyaret etken vaqıtta kelgen edi. Ясно, что собрались мы по известному поводу в связи с известным инцидентом после пресечения попытки проникновения на территорию Крыма диверсионных подразделений украинской армии. Судя по всему, наши партнеры в Киеве приняли решение обострить ситуацию, и ясно, зачем они это делают, потому что не хотят или не могут по каким-то соображениям исполнять минские договоренности. Мы не собираемся сворачивать все наши отношения, несмотря на нежелание сегодняшних властей в Киеве иметь полноценные дипломатические отношения на уровне послов, мы, тем не менее, будем оставлять возможности для развития контактов. Ukraina Tış işleri nazirligi Putinniñ Qırımğa kelgeninen bağlı narazılıq noktası azırladı. МЗС висловлює рішучий протест у зв'язку з черговим здійсненням президентом Російської Федерації непогодженого з Україною візиту на територію Автономної Республіки Крим. Відповідна нота протесту буде відправлена сьогодні російської стороні з вимогою припинити практику таких візитів. Хотіли би наголосити, що такі візити свідчать про демонстративне і триваюче нехтування російською стороною норм міжнародного права, зокрема статуту ООН, резолюцію Генеральної асамблеї ООН про територіальну цілісність України, а також законодавства України. Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були, є і залишатимуться територією України. 25 yıl evelsi 1991 senesi avgustnıñ 19-ında Sovet ükümetinde puç yüz bergen edi. Yani fırqa memurlar gruppası akimiyet yolbaşçıları, KGB ve arbiyler tarafından akimiyetniñ elge keçirüv ıntıluvıdır. Moskvağa ordu kirsetilgen edi, demokratiyağa qol tutqan maqsadınen adamlar soqaqlarğa çıqqanlarında Белый дом yanında çatışma başlağan edi. 1991 senesi avgustnıñ 24-inde Ukraina öz mustaqilligi aqqında ilân ete. Aynı yılnıñ dekabr ayında ise Sovet ükümeti dağılıp ketti. Soñki yarım yıl devamında yarımadada beş insan ğayıp oldı. Ğayıp olğanlarınıñ soñkisi Bütündünya qırımtatar kongressiniñ azası Ervin İbragimovdır. Yüzden ziyade kişi qanunsız yaqalandı ve soravlarğa celp etildi. Ekseriyeti bu Meclis azaları, jurnalist ve faalcilerdir. 90-dan ziyadesi musulmannıñ evinde tintüv ötkerildi, 21 insan alâ da apiste tutula, dört şahıs Hizb ut-Tahrir fırqasınen alâqalar olmaqta qabaatlana. Bu malümatnı Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Bariyev bildirdi. Динамика роста репрессий в Крыму связана или с активностью деятельности органов крымско-татарского национального движения, Меджлиса крымско-татарского народа, или Всемирного конгресса крымских татар, или общественных организаций, или с историческими датами, которые традиционно отмечаются крымскими татарами, украинцами в виде массовых мероприятий. Rusiye Qırımğa bronetehnika ve arbiylerini yollap tura. İnternet ağlarında Qara deñiz bahriyede arqa bölükleri keçirilgen talimler videosı peyda oldı. Anda Rusiye demir yollarınen beraberlikte arbiyler Kavkaz limanından işğal olunğan Qırım territoriyasına asker, tehnika ve mal-mülk yollağanı körüne. Qırım salı Avropağa yol aldı. Keriç sakini Mariya Kulikovskaya sal üstünde üç kün keçirdi. Endi o, özen aqıntısı boyunca Vilkovoğa yetip andan Avropa ile sıñırnı keçmege istey. Böyle etip Qırım ressamı qaçaqlarnıñ problemalarını al etmege istedi. Kiyev yalı kenarında soñki azırlıqlar. Qırım sakini Mariya Kulikovskaya qurtarıcı salda Dnepr boyu seyaat etmege azırlana. Eger sal bozulmasa, ebet. Да, есть проблемы. Откуда я знаю? Это нужно вытаскивать, переворачивать, клеить, искать дыры. Bu salnı Mariya dostlarınen beraber suvğa salı künü tüşürdi. Onıñ üstünde o, aş ve suvsız üç kün keçirdi. Bütün bu vaqıt onıñ yaşayışı keçkenlerinden bağlı edi. Olar oña sıcaq urba ve aş ketirdiler. Aqşam yalı kenarında uquq qoruyıcı teşkilâttan yuristler çalıştı. Olar köçip kelgenlerniñ suallerine cevap bermege azır edi. Marina içün eñ ağır kün bu çarşenbeden cumaertesine keçer gecesi oldı. Küçlü yel köterildi, yağmur ise salnı suvğa batırdı. Воды было, наверное, где-то до сюда, ну, почти по колено было. Я много ведер воды вылила. Mariya şeylerni saqlamaq içün özüniñ saldaki bulunuvını toqtatmağa mecbur oldı. Saba dostları yardımğa keldiler. Спасение плота проходило коллективними зусиллями. І це, по-моєму, Маша ж спочатку задумувала, що вона буде сидіти сама тут в ізоляції, ні з ким не общатися. А в результаті вияснилось, що щоб плот спасти, все-таки потрібна якась колективна підтримка і допомога. І реально куча людей прийшло тут, почало думати, щось сочиняти, як його справити, як його ну, укріпити, утеплити, щось там захистити. Qırım salı Cumhuriyetiniñ yaldağan parlamenti, bu qorçalav salınıñ bir qaç adı bar. Mariyanıñ tasavurına köre, bu sal yarımada kibi onı bir devletten başqa devletke keçirdiler. Neticede biñlerce insanlar mecburiy qaçaqlarğa çevirildi. Seyaatqa Mariya eki ressam dostunen yol alacaq. Ну от я, наприклад, чого я попливу? Ну я любила завжди Крим, любила туди їздити, а тепер не можу, нема у мене такої змоги. Так ми от самі собі тут Крим організували. Salnı Qırım kateri buksirge almaq kerek edi, lâkin soñki vaqıtta er şey deñişti. Kater yerine salnı buksirge rezina qayağı alacaq. Буксировка плота, вот этого плотика, идет до моста метро. А в дальнейшем ребята собираются сплавляться дальше, то есть они сейчас намечают маршрут. Мы будем идти на малом ходу для того, чтобы, ну, средство еще не проверено, как его ходовые качества, да, то есть чтобы их не заливало водой, чтобы им было комфортно. Endi Sal Vilkovağace barıp ketmek kerek. Anda ise Avropa Birligi ile sıñırnıñ keçmesi planlaştırıla. Roman Spiridonov, Asan Eminov, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Gastroller ve fahriy unvanları marum etip, atta Avropada bulunma müddetini sıñırlaylar. Bunıñ episi Qırımda Rusiye tecavuzını desteklernen bir esaplaşmadır. Rusiye yırcı Gazmanov ile küçlü qavğasından soñ bazı rus sanatkârı başta bildirgen grajdanlıq noqtaiy nazarından vazgeçmege başladılar. Böyleliknen muzıkal prodüser Iosif Prigojin Деятели культуры России в поддержку позиции президента по Украине и Крыму degen mektüp altına asla imza çekmegenini bildirdi. Rusiye Medeniyet nazirligi saytında ta 2014 senesi Qırımnıñ işğaline qol tutqan 511 medeniyet erbabından tizilgen cedvelini tarqatqan edi. Olar arasında yırcı Valeriya ve onıñ aqayı Prigojin bar. Когда сказали, что мы подписали письмо об аннексии Крыма, это ложь. Никакого письма подобного никогда не было. Нет ни одной подписи певицы Валерии Осипа Пригожина, как вы говорите, об аннексии Крыма. Никогда. Мы не поддерживали никакие агрессии, как вы говорите, никакие аннексии. Нам даже не предлагались такие документы. Никогда. Мы ни разу такого документа не видели. Потому что если бы был бы предложен подобный документ, мы его 100% бы не подписали. Biz ise telekanallarnıñ birisinde artistler tamamile aksine aytqanlarını isbat etecek intervyular taptıq. Зачем вы подписали это письмо? Наша гражданская позиция. Мы очень переживаем за то, что происходит сегодня в Украине, в Крыме. И насколько мне позволяет, ну, скажем, мой интеллект ориентироваться в пространстве, да, никакой оккупации нету. Русскоязычные граждане обратились к российскому президенту о защите. O Qırımnı zapt etti ve qırımtatarlarnı vatanından sürgün etti. Lâkin oña abide tikleyler. İşğal olunğan Aqmescitte qıraliçe ekinci Yekaterinanıñ tantalı abide açılışı yapıldı. Granitte yerleştirilgen tunç eykeline 30 million ruble ve yarım yıl ketti. Aman-aman 100 yıl evel Sovet ükümetinde aynı şekildeki eykel yoq etildi. Keçken sene Russkoye yedinstvo teşkilâtınıñ teşebbüsinen qıraliçe eykeliniñ yañıdan tiklenmesi teklif etilgen edi. Да? А скорая должны были здесь дежурить. Qırım sakinleriniñ mobil telefonlarına mesajlar yollap para hırsızlaylar. Qullanıcılarnıñ telefon nomerasına belli olmağan şahısnıñ nomerasından mesaj kele. Metinde olğan bağlantı yani ssılka vastasınen keçip, öz resimine baqılması teklif etile. Neticede qullanıcılarnıñ nomerasından paralar çalına. Bundan soñ digerlerine de qullanıcı adından telükeli mesajlar yollanılıp başlay. Вот буквально вчера приходил смс, я вам уже показывал. И вот пару минут назад пришло смс с абсолютно аналогичным текстом, буквально с той же... Нет, ссылка очень похожа, но смысл тот же самый. Но номера телефонов разные. Мне уже, честно сказать, надоели эти сообщения, я не знаю, как с ними бороться и вообще куда обращаться, чтобы их блокировали. Начнут приходить смс с первой смс, которая нам при переходе от ссылки, автоматически телефон начнет отправлять данные смс платные на короткие номера, откуда начнет у абонента списываться денежные средства в размере того, ну, насколько у него тарифом ограничено, вот пока до нуля не дойдет, будут уходить денежные средства. Вплоть до скрытых закладок, которые потом могут злоумышленник использовать и в последующем, то есть не сразу взять и списать какие-то деньги, а в дальнейшем использовать ее телефон. Это делается, к сожалению, на бесплатных хостингах. Вполне можно, точнее, ну, не совсем бесплатно, там до 30 копеек одно сообщение, это копейки, с учетом того, что с одного, ну, отправить 1000, то потратить 300 рублей, а заработать с каждого можно по 300 рублей. Bu ise soñki haberimiz edi. Men ise sizlerge raatlıq künleriñizniñ eyi keçirilmesini tileyim. Körüşmek üzre.